Hama si ukubaca intege, ariko nagomba kubabwira ko ni igikorwa gisaba gusenga, ni igikorwa gisaba kwisonzesha, ni igikorwa wanashaka ushobora guca mu mibabaro itandukanye. Ariko nagomba kubabwira ngo mubandanye, kubera ko mu ijuru naho ni heza hatandukanye n'iyi si. Hama by'ukuri naciye mba muri iryo bohero. Maze kuba muri iryo bohero, harageze igihe izina ryanje barihamagara. Bamaze kurihamagara, ndagenda kuburana, barambwira ngo niwitaye, ngo nusubire mu gasho. Ndasubira mu gasho. Ariko ikindi gihe kandi kihaciye, numva barahamagaye izina ry'iwanje, barambwira ngo niwitahire. Maze kwitahira, nobabwira ko nashitse muri ako gasho gakuru ka Mpimba. Jewe sinarinzi ngo banjanye aha, ngo baciye ngaha. Ni ukuvuga bandekuye, bambwiye ngo genda, narahize iyo nca ndahabura. Ndaraba ko noja mu burengero, ndaraba mu buseruko, ndaraba hirya no hino, ndabura ahantu noca. Ariko ca mvuga nti: "Reka ndabe kuri iriya misozi, ngende ntumbere iriya misozi, nce muri iri barabara." Hama ndaricamwo, mbona ndagiye iyo ntazi nja, kuko sinari gusubira hahandi. Hama bwaciye bugoroba kandi kuri uwo munsi nyene. Bumaze kugoroba, nobabwira ko ikigeragezo cari kikibandanya. Bumaze kugoroba, mpiga kandi ahantu noshobora kuba nokika umusaya, kuko ikigeragezo kimwe carahava, ikindi naco kiriko kiritegura kugira ngo naco kize. Rero bimaze kugenda uko, niho naziye mbona umuntu amfashe, hama arambaza iyo nja n'iyo mva, kubera ko iyo umuntu asohotse impimba baramuha impapuro zerekana ko asohotse. Hama by'ukuri ndabona ko izo mpapuro zishobora kuba zocafura, ariko ndahiga urundi rupapuro ntoye mw'ibarabara, nago ca ndarufunikisha nya mpapuro, ca ndagenda ndazifise mu mufuko w'impuzu nari mfise, nari nambaye. Hama umusirikare amaze kumfata, aca nsangamo za mpapuro zimwe nkuye mu ibohero rikuru rya.